әлемдік деңгейдегі фильмдерде көзің жауын алатын иірімді трюктер мен талайды тамсандырып жүрген Номад Станс каскадерлер тобы студиямызда. Бірде жанып атады, бірде мен сынып атады. Ол кезде ат қорқпау керек. Осыдан кейін жалпы қазы-қарта жемейтін шығарсыз. Жоқ, қазап болғасын. Команда мен атта. Атта, иә, каскадерде бірге тұрып жатқанда қарап таң қалып отырмыз. Красавчик, актер, өзі продюсер, өзі боксер. Қазір айтатын өте көп. Джаконда. Қалай не? А, мынандай бір ерекше, ерекше біз ақпаратты таптық, Жандос. Ой, ол кезінде болған зат, енді оны айтпай. Ай, Мура, Мура, подожди, Мура, Мура, подожди! Нет, нет. Нет. Шын айтқан кезде қара юмормен Жандос. Ернат, как бы ты объявил следующую героини нашей программы? Жаным, шо ваш? Астарлы ақиқат. Дүйсенбі күні КТК-да.